Un grito desgarró la penumbra del templo, y las antorchas vacilaron como si los dioses mismos respiraran sobre ellas. La sacerdotisa Lucía Herrera dijo: «La sangre no miente, y los dioses han hablado». El eco de su voz se quebró en las columnas manchadas de ofrendas. Rey Alejandro Torres alzó la mano, intentando silenciar el murmullo de los fieles, pero su propia frente sudaba ante el presagio. En el suelo, los restos de un cordero ardían, y el olor metálico de la sangre mezclado con incienso volvía insoportable el aire. El coro de sirvientes repetía con temor: «El hijo que nazca trae a la ruina». Mateo Álvarez, apenas un niño en ese momento, lloraba en brazos de su madre Laura García, que lo apretaba contra el pecho con desesperación. Un anciano, el sacerdote Diego Fernández, añadió: «El héroe aún no ha caminado, y ya carga la maldición». Una sombra recorrió las paredes, como si un dios invisible se complaciera en verter veneno en los corazones. Y en ese instante, mientras la maldición caía sobre la vida de Mateo, un trueno lejano rugió como carcajada divina: «Ponto pona». El amanecer llegó, pero no trajo consuelo. Laura García caminaba con su hijo Mateo Álvarez entre los olivos que rodeaban el templo, sus pasos hundidos en la tierra húmeda. El murmullo del pueblo seguía resonando. El niño estaba condenado. Rey Alejandro Torres había ordenado silencio, pero ni el miedo a su corona podía borrar la semilla de la profecía. El sacerdote Diego Fernández observaba a lo lejos, sabiendo que cada plegaria era inútil. Lucía Herrera, encerrada en su celda, se golpeaba el pecho al recordar las palabras que había pronunciado. El coro murmuraba: «¿Cómo se enfrenta un hombre a un destino escrito en sangre?». El sol bañaba la escena con una luz dorada, pero bajo ella los corazones seguían cubiertos de sombras. El murmullo del pueblo se transformó en rumor, y el rumor en miedo. En la plaza, mujeres señalaban a Laura García y a su hijo Mateo Álvarez, susurros venenosos entre labios temblorosos. Rey Alejandro Torres se mantenía erguido en el balcón, fingiendo calma, aunque en su interior el temor lo devoraba. Diego Fernández cerró los ojos y dijo: «Las profecías no se callan, se cumplen». Lucía Herrera, desde las rejas, gritó con voz rota: «Escuchad, insensatos, el destino no se evita». El coro repetía como eco: «El niño trae ruina». En medio de la multitud, la inocencia del infante contrastaba con la condena que ya lo envolvía. Los dioses no tardaron en mostrar su mano. Una tormenta súbita descendió sobre la aldea, arrancando tejas y derribando árboles. Entre el estruendo, la figura de Helena Morales, diosa disfrazada de mortal, apareció en el umbral del templo puntiagudo. Sus ojos ardían con un brillo sobrenatural. «Los hombres olvidaron el respeto», dijo con desprecio, «y su descendencia pagará el precio». Laura García se arrodilló con Mateo Álvarez entre sus brazos, suplicando. Rey Alejandro Torres palideció, sabiendo que no podía desafiar la voluntad divina. «Tienes que no que sin casía, nebulado al nivel de la voluntad divina». El coro entonó un cántico desesperado, y Diego Fernández murmuró: «El capricho de los dioses ha despertado». El pueblo se refugió bajo los portales mientras el viento rugía. Helena Morales extendió la mano hacia Mateo Álvarez, pero una fuerza invisible la detuvo, como si otro dios rival reclamara también su destino. Lucía Herrera gritó desde las rejas: «No es solo un niño, es el eco de una guerra eterna». Laura García lloraba, abrazando a su hijo con una fe que desafiaba al cielo. Rey Alejandro Torres se volvió hacia Diego Fernández y susurró: «Tal vez mi reino ya esté perdido». El coro repitió en voz baja: «El héroe aún no ha nacido, y ya sangra el futuro». La tormenta cesó de repente, dejando un silencio más aterrador que el rugido del trueno. Mateo Álvarez creció entre susurros de temor, y cada paso que daba era observado con desconfianza. Laura García lo abrazaba con firmeza, decidida a protegerlo aunque el mundo entero lo rechazara. Diego Fernández oraba frente al altar, pero en sus ojos se leía la certeza de que ningún rezo podría borrar la sentencia. Rey Alejandro Torres ordenaba a los guardias vigilar al muchacho, temiendo que el destino se cumpliera dentro de sus murallas. Lucía Herrera
Consumida por la culpa, repetía en soledad las palabras de la profecía como si fueran cadenas. Helena Morales, oculta tras un disfraz mortal, caminaba entre el pueblo, alimentando la sospecha. Alimentando la sospecha. El coro susurraba: el niño no pertenece a los hombres, sino a los dioses. El sol caía sobre la aldea, pero las miradas eran más frías que la sombra. En la escuela del templo, Mateo Álvarez escribía en tablillas de cera, mientras los demás niños lo miraban con recelo. Uno de ellos murmuró: «Traerá la ruina». Laura García golpeó la mesa y dijo con rabia: «Es un niño como los demás». Diego Fernández la tomó del brazo y susurró: «La fe no puede borrar lo escrito». Rey Alejandro Torres visitaba la clase en silencio, observando con ojos de hierro. Lucía Herrera desde su prisión gritaba: «Los dioses juegan y nosotros pagamos». Helena Morales sonrió desde un rincón, invisible a la sospecha, disfrutando del temor que crecía como llama en heno seco. El coro entonó: «La semilla del miedo florece antes que el amor». Al caer la noche, Laura García llevaba a Mateo Álvarez al río para escapar de las miradas. Allí, bajo la luna, le decía: «Nunca creas que eres maldición». Mateo la miraba con ojos verdes y respondió: «Entonces, ¿por qué todos me odian?». Diego Fernández apareció entre los árboles, murmurando plegarias: «El destino no odia, solo cumple». Rey Alejandro Torres observaba desde un puente de piedra, su rostro endurecido por la duda. Lucía Herrera gritaba desde la distancia, sus palabras arrastradas por el viento. Helena Morales, disfrazada, lanzaba una piedra al agua, rompiendo el reflejo de la luna, como señal de que los dioses se deleitaban en desgarrar toda calma. El coro entonaba: «La inocencia es un hilo que los dioses cortan cuando desean». La tensión creció hasta convertirse en juicio público. En la plaza, aldeanos acusaban a Mateo Álvarez de traer mala suerte, señalando las cosechas perdidas y las tormentas repentinas. Laura García gritaba: «Culpáis a un niño de lo que los dioses deciden». Rey Alejandro Torres levantó su cetro y dijo: «El reino no puede arriesgarse». Diego Fernández suplicó con voz quebrada: «No carguéis sobre un niño lo que pertenece a los cielos». Lucía Herrera, golpeando las rejas, rugió: «El error fue mío al hablar la verdad». Helena Morales permanecía entre la multitud, disfrazada, con sonrisa fría. El coro cantaba: «El miedo hace al pueblo verdugo de su propia sangre». El clamor fue interrumpido por un presagio. Una bandada de cuervos descendió sobre la plaza, graznando como heraldos de muerte. Los aldeanos corrieron a refugiarse, pero Mateo Álvarez permaneció inmóvil, sus ojos brillando con un resplandor inexplicable. Laura García lo abrazó, temiendo que la señal confirmara lo inevitable. Rey Alejandro Torres se llevó la mano al pecho, comprendiendo que la profecía no era un rumor, sino una verdad viviente. Diego Fernández murmuró: «Los dioses ya han marcado al niño». Lucía Herrera, entre lágrimas, gritaba: «El fin ya ha comenzado». Helena Morales, enmascarada por la multitud, sonrió con triunfo silencioso. El coro cerró con un canto grave: «El destino no se niega, se consuma». Los años pasaron y Mateo Álvarez se convirtió en un joven fuerte, pero marcado por la desconfianza. Laura García lo miraba con orgullo y dolor, sabiendo que cada día lo acercaba más a la profecía. En el patio del templo, los aldeanos se apartaban al verlo pasar, como si llevara la peste en la piel. Diego Fernández, encorvado por el tiempo, decía: «El muchacho lucha contra sombras que no puede ver». Rey Alejandro Torres lo observaba desde lo alto de sus muros, su mirada era un hierro que no cedía. Lucía Herrera lloraba en la prisión, clamando que su verdad había encadenado a un inocente. Helena Morales, disfrazada de aldeana, murmuraba con sorna: «La semilla ya creció y pronto dará fruto». El coro entonaba: «El destino avanza y nadie puede huir de su paso». En un banquete de verano, Rey Alejandro Torres convocó a los nobles para reforzar su poder. Entre la música y el vino, miraba a Mateo Álvarez con sospecha, como quien espera que un lobo muestre sus colmillos. Laura García dijo en voz baja: «Él solo busca vivir en paz
Punto. Diego Fernández replicó: el destino no se esconde en copas, sino en sangre. Lucía Herrera golpeaba las rejas, clamando que el peligro no venía del niño, sino del Dios que lo había marcado. Helena Morales sonrió, brindando con los hombres, alimentando su arrogancia. El coro recitaba: la traición se gesta entre risas y brindis. La primera traición apareció bajo la luna. Un amigo cercano de Mateo Álvarez, llamado Andrés Ramos, lo acusó de atraer desastres para salvarse a sí mismo. Laura García gritó: «¡Mientes, Andrés!». Pero la multitud escuchaba con atención, como lobos oliendo sangre. Rey Alejandro Torres se cruzó de brazos, satisfecho de que la culpa cayera sobre el joven. Diego Fernández alzó su voz: «El verdadero veneno nace del miedo». Lucía Herrera lloraba, sabiendo que la herida más cruel siempre viene de un hermano o un amigo. Helena Morales reía en silencio, viendo cómo los mortales cumplían el juego de los dioses. El coro entonaba: «El traidor abre la puerta que el destino cerró con sangre». El día siguiente, Mateo Álvarez se enfrentó a Andrés Ramos en los campos de trigo. «¿Por qué me odias?», preguntó con voz quebrada. Andrés respondió: «Porque todo lo que tocas muere». Laura García corrió hacia ellos, intentando detener la disputa. Rey Alejandro Torres miraba desde lejos, como juez que disfruta del dolor ajeno. Diego Fernández rogaba por calma, pero su voz era viento contra tormenta. «Entios kilomasirias, parramas a viento contra tormenta». Lucía Herrera en su celda gritaba que la verdadera cadena era la ambición. Helena Morales se deleitaba con la pelea, invisible entre los campesinos. El coro cantaba: «Cuando el amor se pudre, la traición florece». La pelea terminó en silencio pesado. Andrés Ramos huyó con el rostro marcado por la vergüenza, mientras Mateo Álvarez quedaba en pie, pero con el corazón roto. Laura García lo abrazó, temiendo que la profecía avanzaba con cada traición. Rey Alejandro Torres murmuró: «El destino se cumple sin espada». Diego Fernández lo miró con tristeza, diciendo: «Un reino que teme a un niño ya está perdido». Lucía Herrera se desmoronaba tras las rejas, golpeando la piedra con las manos. Helena Morales alzó la vista al cielo y dijo en voz baja: «Así comienza la ruina». El coro cerró con su voz amarga: «La primera herida abre paso a la tragedia». Mateo Álvarez caminaba entre los campos marchitos con la espalda erguida, pero el corazón pesado. Laura García lo seguía, intentando darle fuerza con su sola presencia. Los aldeanos se apartaban como si su sombra quemara. Rey Alejandro Torres observaba desde lo alto de su torre, su mirada era un juicio constante. Diego Fernández rezaba en silencio, rogando que los dioses mostraran clemencia. Punto. Lucía Herrera golpeaba las rejas de su celda, gritando: «¡No lo condenéis por mis palabras!». Helena Morales, disfrazada, sonrió al verlo, pues sabía que cada paso del joven lo llevaba más cerca de la trampa divina. El coro murmuraba: «El destino no se detiene, se acerca como tormenta inevitable». En la sala del consejo, Rey Alejandro Torres reunió a sus nobles, todos con rostros tensos por el miedo. «El muchacho amenaza nuestro reino», declaró. Laura García gritó: «Es solo un hombre, no una maldición». Diego Fernández contestó: «Nuestro miedo es más peligroso que él». Lucía Herrera, desde la prisión cercana, repitió entre sollozos: «Yo lo anuncié, pero nunca quise esta cadena». Helena Morales, oculta como consejera, sopló sobre las dudas y las convirtió en certezas crueles. El coro entonaba: «Los poderosos siembran condena con sus palabras». La traición emergió disfrazada de amistad. Andrés Ramos, amigo de la infancia de Mateo Álvarez, lo acusó en público de traer desgracia. «Cada tormenta lo sigue», gritó. Mateo cayó, con el rostro marcado por la herida invisible. Laura García defendió: «Mientes para salvarte de tu envidia». Rey Alejandro Torres sonrió con satisfacción, viendo cómo la acusación dividía al pueblo. Diego Fernández clamó: «La traición hiere más que la espada». Lucía Herrera lloraba, sabiendo que la herida más profunda no era divina,
sino humana. Helena Morales observaba con placer, alimentando el fuego del odio. El coro cantaba, la mano amiga se convierte en cuchillo. En el campo de trigo, bajo un cielo gris, Mateo Álvarez enfrentó a Andrés Ramos. ¿Por qué me odias?, preguntó. Andrés respondió con furia, porque tu sombra destruye todo lo que toca. Laura García corrió entre ellos, implorando paz. Rey Alejandro Torres desde lejos observaba con la calma de un verdugo. Diego Fernández suplicó con lágrimas, no manchéis la tierra con sangre de hermanos. Lucía Herrera gritaba desde su prisión, el verdadero enemigo no está aquí, sino en los cielos. Helena Morales sonreía, disfrutando del caos que ella misma sembraba. El coro murmuraba, el odio convierte hermanos en enemigos. La pelea terminó con silencio sepulcral. Andrés Ramos huyó con la vergüenza marcada en su rostro, dejando a Mateo Álvarez en pie, herido por dentro. Laura García lo abrazó, temiendo que la profecía avanzaba con cada traición. Rey Alejandro Torres murmuró, el destino se cumple sin necesidad de espadas. Diego Fernández bajó la cabeza, repitiendo, un pueblo que teme a su hijo ya ha perdido su alma. Lucía Herrera golpeó la piedra con las manos, consumida por la culpa, panto. Helena Morales levantó la mirada al cielo, diciendo en voz baja, la ruina ya ha comenzado. El coro cerró. La herida más profunda es la que abre el corazón de un hermano. El secreto salió a la luz en la penumbra de la sala del templo. Mateo Álvarez descubrió que no era hijo de un mortal cualquiera, sino de un Dios que lo había abandonado antes de nacer. Laura García, con lágrimas en los ojos, confesó, quise protegerte de esta verdad, pero el destino no me dejó. Rey Alejandro Torres golpeó el suelo con su cetro y exclamó, entonces no es hombre, es amenaza. Diego Fernández murmuró, la profecía era clara, su sangre pertenece a los dioses. Lucía Herrera gritaba desde su celda, lo advertí, pero nadie quiso escuchar. Helena Morales, revelando parte de su poder, dijo con frialdad, el juego apenas comienza. El coro cerró con voz temblorosa. Cuando la verdad emerge, nada vuelve a ser lo mismo. La revelación corrió como fuego entre los aldeanos. En la plaza, hombres y mujeres se apartaban de Mateo Álvarez, como si su sola presencia los condenara. Laura García lo abrazaba con fuerza, gritando, sigue siendo mi hijo, aunque los dioses lo reclamen. Rey Alejandro Torres, dijo con dureza, un reino no puede sostenerse sobre la sombra de un dios traidor. Diego Fernández imploraba, no lo culpéis por la sangre que no eligió. Lucía Herrera rompía en llanto, lamentando que su profecía lo hubiera condenado desde la cuna. Helena Morales, disfrazada aún, esparcía rumores, sembrando más miedo en cada rincón. El coro cantaba, la verdad divide, y el miedo levanta muros imposibles de cruzar. En un sueño atormentado, Mateo Álvarez se vio frente al Dios que lo había engendrado, oculto tras un velo de fuego. Tu vida es mi prueba, dijo la voz celestial. Mateo respondió, no soy peón de tus juegos. Laura García lo despertó con ternura, pero en sus ojos había un temor nuevo. Sabía que su hijo ya no pertenecía del todo a los hombres. Rey Alejandro Torres planeaba en secreto deshacerse de él antes de que su poder creciera. Diego Fernández, roto por la duda, murmuraba, quizás protegerlo es ofender a los cielos. Lucía Herrera temblaba en su celda, sintiendo que los dioses habían vuelto sus ojos hacia la aldea. Helena Morales contemplaba la luna, convencida de que la guerra divina había comenzado. El coro rezaba, los sueños revelan lo que la vigilia no soporta. El consejo del rey se tornó en conspiración. Rey Alejandro Torres susurró a sus hombres, antes de que la maldición consuma al reino, debemos apagar su llama. Laura García escuchó y gritó, no permitiré que lo toquéis. Diego Fernández respondió con voz quebrada, la decisión no es nuestra, sino de los dioses. Lucía Herrera entre rejas gritó con todas sus fuerzas, vuestro miedo matará lo poco humano que queda en él. Helena Morales, ahora más visible en su poder, dijo con fría burla, el destino no necesita ayuda, pero disfruto viéndoos acelerar su paso.
El coro murmuró: el poder humano, frente al divino, siempre termina en ruinas. La noche cayó sobre el templo y la verdad final emergió. Helena Morales reveló su rostro divino entre llamas, proclamando: el Hijo de los Dioses no puede escapar de su destino. Mateo Álvarez retrocedió, su corazón ardiendo de furia y miedo. Laura García gritó: llevadme a mí, pero dejadlo vivir. Rey Alejandro Torres cayó de rodillas, comprendiendo que no podía desafiar la voluntad celestial. Diego Fernández lloraba, sabiendo que había llegado el momento escrito en las estrellas. Lucía Herrera sollozaba: la maldición es la verdad que nadie quiso ver. El coro cantó con voces quebradas: el giro del destino corta más profundo que cualquier espada. El cielo se oscureció al mediodía, y los dioses descendieron con la furia de tormentas. Mateo Álvarez levantó su voz: no viviré como prisionero de vuestro capricho. Laura García gritó: no lo toquéis, él sigue siendo humano. Rey Alejandro Torres avanzó con espada en mano, dispuesto a sellar la profecía con sangre. Diego Fernández rogaba: no convirtáis la fe en arma. Lucía Herrera se golpeaba contra los barrotes, gritando: el clímax ha llegado, y no hay vuelta atrás. Helena Morales apareció en su forma divina, resplandeciente, proclamando: tu vida será la llama que consuma este reino. El coro entonaba: el enfrentamiento ya no puede retrasarse. El destino exige su precio. El trueno rugió cuando Helena Morales extendió sus brazos, desatando un fuego que partió las columnas del templo. Mateo Álvarez gritó: ¡basta! Soy hombre y soy Dios, y no me someteré. Laura García lo miraba con horror y orgullo, sabiendo que la maldición se cumplía en ese instante. Rey Alejandro Torres avanzó con un rugido, su espada brillando contra la tormenta. Diego Fernández cerró los ojos, diciendo: que los cielos juzguen lo que los hombres no pudieron. Lucía Herrera sollozaba, comprendiendo que todo lo que había dicho solo abrió la herida del mundo. El coro repetía: el choque de fuerzas no es entre hombres, sino entre destinos. La batalla estalló en medio de llamas y sombras. Mateo Álvarez bloqueó el golpe de Rey Alejandro Torres con una fuerza sobrehumana que lo sorprendió a sí mismo. Laura García gritaba su nombre, rogando que no se perdiera en la furia. Diego Fernández exclamó: el Hijo de la Sangre Divina muestra su verdad. Lucía Herrera lloraba, sabiendo que cada instante acercaba el final. Helena Morales descendió, sonriendo con soberbia: has nacido para destruir lo que amas. Mateo respondió con furia: no obedeceré a un destino que me roba todo. El coro entonó con voz temblorosa: el héroe lucha no solo contra la espada, sino contra el peso del universo. El suelo tembló como si la tierra misma rechazara la guerra. Mateo Álvarez, sangrando por el brazo, miró a Helena Morales y gritó: no soy tu esclavo, soy dueño de mi vida. Laura García cayó de rodillas, clamando a los dioses que mostraran piedad. Tonto. Rey Alejandro Torres, jadeante, alzó su espada por última vez, pero sus manos temblaban. Diego Fernández rezó: que el sacrificio traiga redención, aunque nos consuma. Lucía Herrera rasgaba su voz con lamentos: los dioses no conocen compasión. Helena Morales respondió: la compasión es para los débiles. El coro cerró con tono solemne: el instante del clímax detiene el mundo. En un destello final, Mateo Álvarez abrazó el destino que había negado. Con un grito de dolor y furia, atrapó la espada de Rey Alejandro Torres y la partió en dos con sus propias manos. Laura García gritó: no lo hagas, hijo. Pero ya era tarde. Diego Fernández cayó de rodillas, comprendiendo que el sacrificio era inevitable. Lucía Herrera se desplomó, golpeando el suelo con las manos. Helena Morales rió con eco divino, proclamando: el reino ha sido juzgado. Mateo, con lágrimas en el rostro, dijo: si mi vida es el precio, que mi muerte libere a los inocentes. El coro rugió: así se cumple la profecía, el clímax donde el héroe se convierte en leyenda. Tras el destello que partió la espada, el silencio cayó sobre las ruinas.
Mateo Álvarez respiraba con dificultad. Su cuerpo herido brillaba con la marca de los dioses. Laura García corrió hacia él, gritando: «¡No me dejes, por favor!». Rey Alejandro Torres permanecía arrodillado, derrotado, con la mirada perdida. Diego Fernández levantó su voz quebrada: «El sacrificio ha comenzado, y nada podrá detenerlo». Lucía Herrera lloraba. El precio es demasiado alto, aunque fuera inevitable. Helena Morales lo miraba con satisfacción cruel, su forma divina iluminando las piedras. El coro susurraba: «La resolución llega con sangre, nunca con gloria». El viento arrastraba cenizas, como si la tierra llorara. Mateo Álvarez alzó su rostro hacia el cielo y dijo: «Que mi muerte dé paz a quienes sufren por mí». Laura García gritó: «No aceptes un destino que no elegiste». Rey Alejandro Torres escondía el rostro, incapaz de sostener la culpa. Diego Fernández murmuró: «La fe nunca debió exigir este precio». Lucía Herrera golpeaba el suelo con las manos ensangrentadas de tanto arañar la piedra. Helena Morales respondió con frialdad: «Los dioses no negocian con lágrimas». El coro cantaba: «El amor suplica, pero el destino exige». El pueblo se reunió en silencio, observando desde la distancia. Mateo Álvarez habló con voz débil: «No odiéis a los dioses, odiad la cobardía de los hombres». Laura García lo abrazó con todas sus fuerzas, temblando. Rey Alejandro Torres dijo en voz baja: «Él muere para salvar lo que yo destruí». Diego Fernández levantó la cabeza y gritó: «Que su nombre sea recordado más allá del miedo». Lucía Herrera sollozó: «El héroe nunca pidió la gloria, solo la vida». Helena Morales inclinó la cabeza, murmurando: «Incluso en muerte, desafía mi voluntad». El coro respondió: «El sacrificio purifica, pero no borra el dolor». El cielo se abrió con un resplandor blanco, como si los dioses aceptaran el sacrificio. Mateo Álvarez sonrió con lágrimas: «Madre, no temas, mi dolor traerá calma al reino». Laura García gritó: «Prefiero la ruina antes que tu muerte». Rey Alejandro Torres cerró los ojos, derrotado, aceptando el castigo divino. Diego Fernández cayó de rodillas: «Que su sangre sea semilla de esperanza». Lucía Herrera se arrancaba el cabello en su celda, incapaz de soportar la visión. Helena Morales levantó su mano y dijo: «Así se consuma lo escrito en fuego». El coro entonó: «La resolución rompe, pero también construye». La tormenta cesó, y un silencio eterno se apoderó del mundo. Mateo Álvarez cerró los ojos para siempre, mientras el eco de su sacrificio resonaba en cada piedra. Laura García gritaba hasta romper su voz, abrazando el cuerpo de su hijo. Rey Alejandro Torres cayó al suelo, reconociendo que su poder había muerto con él. Diego Fernández lloraba: «El reino se levanta sobre cenizas, no sobre victoria». Lucía Herrera golpeaba su pecho, sabiendo que viviría maldita por sus palabras. Helena Morales se desvaneció en el aire, dejando un vacío frío. El coro concluyó: «La resolución no trae paz, sino cicatrices eternas». La aldea quedó envuelta en un silencio que pesaba como piedra. El cuerpo de Mateo Álvarez yacía inmóvil, y sobre él, Laura García lloraba con un dolor que parecía romper los cielos. Rey Alejandro Torres murmuró: «Mi reino está muerto con él». Diego Fernández dijo con voz quebrada: «La fe se ha convertido en ceniza». Lucía Herrera gritaba en su celda: «Las cadenas no fueron suyas, sino nuestras». Helena Morales se desvanecía en humo divino, dejando tras de sí un vacío helado. El coro entonaba: «La muerte de un héroe no cierra la herida, la abre para siempre». El sol asomó entre nubes grises, bañando de luz fría las ruinas. Laura García cerró los ojos de su hijo, murmurando: «Serás eterno, aunque los dioses te nieguen». Rey Alejandro Torres caminaba entre escombros, arrastrando su manto manchado. Diego Fernández dijo: «Que su memoria sea altar, no condena». Lucía Herrera golpeaba su pecho, maldiciendo la profecía. Helena Morales, aunque ausente, dejaba aún un eco en el aire, un murmullo que parecía reír. El coro repetía:
La luz del amanecer no trae alivio, sino la verdad de lo perdido. Los aldeanos salieron lentamente, miraban en silencio el cuerpo de Mateo Álvarez y sentían una mezcla de miedo y culpa. Pauta. Laura García alzó la voz. No lo olvidéis, él murió por vosotros. Rey Alejandro Torres no respondió, hundido en vergüenza. Diego Fernández declaró, su nombre será piedra en la que descansen los hombres libres. Lucía Herrera lloraba. Yo abrí la herida con mis palabras, y nada podrá cerrarla. El viento parecía traer aún la risa de Elena Morales. El coro entonaba. El pueblo recuerda, pero el recuerdo duele más que la herida. El río cercano arrastraba cenizas y pétalos de flores. Laura García llevó el cuerpo de Mateo Álvarez hasta la orilla, diciendo, tu viaje sigue más allá de este mundo. Rey Alejandro Torres se arrodilló y dejó caer su corona en el agua, aceptando su derrota. Diego Fernández bendijo el río, que sus aguas lo lleven al descanso eterno. Lucía Herrera gritó, el héroe no fue condenado, fuimos nosotros. La voz de Elena Morales resonó en eco, los dioses siempre ganan. El coro susurró, el sacrificio fluye como río, eterno y doloroso. El último canto resonó en el aire. El coro habló con voz grave. Su nombre será recordado no como maldición, sino como advertencia a quienes desafíen a los dioses. Laura García permaneció inmóvil, abrazando el vacío de sus brazos. Rey Alejandro Torres cayó de rodillas, un rey roto entre ruinas. Diego Fernández cerró los ojos para siempre, incapaz de cargar con la culpa. Lucía Herrera susurró, el eco de su muerte nos perseguirá hasta el fin de los tiempos. Y el aire trajo un silencio eterno, el golpe final.